Syalom, horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta, ala tongtong dope hita diramoti, jala taripar hita sian ari na holom tu ari na tiur, i ma ari sadari on. Tiur ma nang las ni roha nang pasupasu di bagasan ngolunta. Andorang so tauduti angka ulaonta na marragam, jumolo ma hita mamangke partingkian, laho tumangihon hata ni Debata, tapaihutihut ma acara na pinatupa ni hurianta. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 569 ayat 1. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata Amanami di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Di sude angka denggan ni basaM na so hasuhatan di bagasan ngolunami, di naung taripar hami sian na holom tu ari na tiur, i ma ari sadari on. Jala naeng hupatupa hami angka ulaonnami na marragam. Hurajumi hami Tuhan, hataMi do na patiurhon roha dohot pingkirannami. Alani i naeng hupangke hami ma partingkian laho tumangihon hataM, asa tung tarpatupa hami lomo ni rohaM. Antong nunga rade hami, mangkuling ma Ho, mananginangi ma hami, sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata turpuk di hita di ari sadari on, i ma dienet sian Jesaya bindu 54 ayat 10, songon on ma didok: Ai munsat pe angka dolok, jala humuntal angka robean, alai anggo asiasingku, na so tupa munsat sian Ho, jala padan ni hadameonku, na so tupa humordit, ninna Jahowa siasi ho. I do sahatna. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata na mandok, alai anggo asiasingku na so tupa munsat sian Ho, jala padan ni hadameonku na so tupa humordit, patuduhon do i hot ni hadirion ni Debata marnida bangso Israel. Pandohan on manggombarhon hadirion ni Debata na berotoritas tu dirina. Ndang gabe humusor ibana ala ni sesuatu bujukan manang rayuan dohot tekanan. Sandok marhuaso do ibana manontuhon aha na naeng patuduhononna. Hinorhon ni i, ndang jadi hita laho marlomolomo mangoloi hisap ni daging manang pangalaho na jat. Dipatuduhon turpuk on do tu hita hadirion ni Debata na tuk mangatasi saluhut dohot hadirion ni Debata na hot ro di saleleng ni lelengna. Nang pe munsat dolok jala humuntal robean, ndang marrumangkon gambaran kekacauan atau bencana alam. Alai laho papatarhon huaso ni Debata, jala hasurungan ni Debata, i ma mangkaholongi hita jolma, secara khusus ma mangkaholongi bangso Israel na digoari na di turpuk on. Ndang tarsirang sian bagabaga naung niuarihonna tu si Abraham uju i. Mangihot do bagabaga on ro di saleleng-lelengna di angka na porsea, sian ruhut pardagingon nang ruhut partondion di saluhut angka na porsea. Ungkap do Debata mangalehon kesempatan na padualihon. Laos inisiatif ni Debata do on, na ingkon botoonta jala alusanta. Marhite turpuk on gabe taboto ma angka sangkap ni Debata tu hita jolma, i ma sangkap asi ni roha dohot sangkap hadameon. Jala sian on ma taboto ndang hea hape Debata marsangkap na roa manang marsangkap na so denggan tu hita. Molo tahilala do adong na roa jala na so denggan masa di parngoluonta, ingkon ongkuhononta ma i saluhutna ndada sian Debata. Laos sada lumbalumba do i asa ro hita tu Debata mangido pangurupion, asa margogo jala tuk hita mangadopisa. Marhite turpuk on marpangulahi do muse Debata patupa padan tu halak Israel. Atik pe manjotjoti nasida mangalo dohot mandao sian Debata, ia padan asi ni roha ni Debata hot do maradophon nasida. Ndang olo Debata mangose padanna, jala sai ingot do Debata di angka na niasianna. Antong, hita pe, songon anak ni Debata, taparangehon ma tongtong angka pambahenan ni Debata naung sahat tu hita ganup marsadasada. Unang ma nian holan na manjalo hita di asi ni roha ni Debata, alai dohot ma hita manghangoluhonsa jala marsagihonsa tu sude humaliangta. I ma padanta tu Debata, songon Debata naung marpadan tu hita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hataM na hutangihon hami. Mangalehon las ni roha ma i di hami di ari sadari on, sahat tu angka partingkian na mangihut. Naung dihatindangkon hataMi do ale Tuhan, paboa na hot do tongtong asi ni rohaM di ngolunami ganup marsadasada. I ma tutu uhir tu bagasan ngolunami, asa aha pe na masa, dao hami sian biar manang roha bobos. Alai tongtong hot pangkirimonnami, jala setia hami manghaporseai Ho sahat tu ujung ni pardalanan ni ngolunami. Asi ma rohaM di hami, rap dohot pangajarion ni TondiM Tondi Parbadia ma hami Tuhan, laho mangulahon hataM, mangulahon lomo ni rohaM di sude panjouonMu di tugas panggilannami ganup marsadasada. Urupi hami Tuhan, jala pasupasuM ma manjoloani saluhutna, asa tongtong sonang rohanami, dame pangkilalaannami, jala boi tongtong tuk di hami gogo, jala boi tulus sude angka na husangkapi hami di bagasan ngolunami hombar tu lomo ni rohaM. Antong marguru ma hami tu hataM, sahat di Ho ma daging dohot tondinami, sahat di Ho ma sude angka ruas ni huriaM, angka na marsahit Tuhan, Ho ma na tongtong na mangalehon hahisaron di nasida, angka na marsak roha, apuli tongtong nasida, patuk gogo di nasida, asa tung dao nasida sian angka pandelean, alai lam pasolhothon diri ma hami tu Ho ganup marsadasada. On ma hami ale Tuhan, asi ma tongtong rohaM di hami, sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 811 ayat 1. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsora ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita on saluhutna. Amen.